Morigereria, omwanasiasa korwa ase ebunge ya Nyaribari Masaba, omosike Ben Momanyi, nigo aboria abananchi gosabera ense ya Kenya. Omorai bw'ense, omosike William Ruto, naboigo abarai bande gokwana ase ekanisa ya Mesabisabi ase aikerana omosangererekano bw'abang'ina oyomokete buna chikambi abwo barababwatani b'ekanisa ya PAG ase chikanisa goetania 53 chianyara koba Goetania 35 na etato chianyara koba chikoumerana. Omosike momanyi boigo nigo aboria abaibori gosemia abasae gwetanga nobosaria obosa chinde boranyare koba bokobeka ense ya Kenya ase akong'u. Gokwana nabegeni be chikanisa ao ase ekambi y'abang'ina ase ekanisa ya Misabisa PAG eward ya Gesusu. Omwanasiasa korwa ase ebunge ya Nyaribari Masaba, omosike Ben Momanyi, nigo aboririe abegeni gosabera omorai bw'ense omosike William Samoei Ruto naboigo gosabera ense ya Kenya ase obwamo. Sisi wote ni Wakenya. Mimi kitu nataka kuomba watu wa kanisa, muombee nchi, nchi ikuwe na amani. Muombee Papa wetu wa taifa letu la Kenya, William Samoei Ruto, na Mungu ampatie akili ya kuongoza nchi yetu, amuongezee hekima, kwa maana mambo ni mengi sana. Muombee viongozi wetu. Leo ni siku yako, kesho ni mwingine. Momanyi boigo nigo aboria abaibori gosemia abana babo gwetanga ne chiburaburu echio chiranyare koba chikobeka ense ya Kenya ase akong'u. Ambia watoto wetu hatuna nchi ingine ya Kenya. Kenya Omoriki obotambe ase wizara y'oboererania bw'amang'ana gose Ministry of wakati Information, hiyo wakati itafika, mimi naongea naambia watu wa Gesusu, wakati hii maneno itafika, watu wote wa Nyaribari Masaba kuchagua kiongozi wa Mungu atapeana, hata ufanye nini, hata umwage damu, kama Mungu ameamua wewe ndio kiongozi, wewe ndio utakuwa kiongozi. Chingaki echi echio nigo omosike momanyi aborie ogochakigwa kw'amagenderero ao y'egekanisa ase chinsemo echio anene mono inse y'eriaburi rie chikanisa chia PAG. Pia wapate hospitali, wapate hospitali mzuri, pia wapate college. Mimi niko naomba sana tupate college ya PAG na tuanzie hapa, si hivyo? Watoto wetu kutoka hapa, pia wasichana wetu wafundishwe kuwa mapasta wa PAG. Chingaki akwana n'abananchi b'eward eyio ya Gesusu omosike momanyi nigo asaba obotoereru naboigo koboria serikali ewe ribaga erio enyare koba gekoenekeria abananchi amagenderero ase emiaka eye etigarete ebere bosio bw'obochori obonene bw'omwaka bwa 2025. Hii miaka imebaki mbili, lazima tutafute maendeleo kwa serikali. Miaka mbili imebaki, si ni hivyo namna hiyo? Ni watu wangapi wananiambia miaka mbili imebaki, sisi tunataka maendeleo? Tunataka maendeleo ama tunataka one term? Tunataka maendeleo ama tunataka one term? Tunaambia rais alete maendeleo hapa, achagulie watu wengine aweke kwa serikali kutoka hapa Kisusu tena. Na.